Langming terang LP School along misenathan bang kavya jok chainong aroyason chiplang det. Roha long karlitang sumila rong hang piaphan mekai chok pen apran karmuda puthak KSA nijang karbila met amai lapen karbi herjira mayatum sodakang sai kelong jiaphan ke hang patihurnut. Karlitang sumila rong hang piapran kedam jia puthak ahoka kang sai kelong jiaphan sarupathar youth forum mahin pen milur ke kai. Walong komaji Samson Singh intia mir birya long walong komaji long ke doan social organization chingrum si karlitang sumila rong hang piaphan candlelight kai si chikimo pon. Hawar ke hat ahithia long karbilo charli asong atum patir pipon si karlitang sumila rong hang piaphan arnamar ni herjumi ke hang pi. Deraro ya dolong prabjin pen kaselam pon jiaphan kese hamphang song sudak pen ke hang. Det piar lo corona awur kangdang thoba por hot awur pen kachipa jok jiaphan pura kakka mate karbiaron barim karklia meya song pen than thili chipa mi pon. Cengbiria rong arat misena towar ka jok kisung ka cicak nang. Kardom pini prime time thanbang pini limalin timung pi nonar juik tha bertang ton pen. Patumi porphai ke thoma por case lamding road atum pen pherang ke mai ke phapon. Labangso pherang ke mai ke phapon nang kok laki karlitang sumila rong hang piaphan. Prokas Bor Thakur apisorani Thakur lapen asopo atuma pran karmude da phuthak arona tengpen kangsai jiaphan sodak pen hangpon. Lapen Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan memorandum setami panongpon. Memorandum along ke tokateng mate ke jongpon ke karlitang sumila rong hang pia hematuma phan. Karbiang Long Autonomous Council pen lak ingkoy compensation pipon nangji. Lapen lason sai lang no kachokle maphan sodak pen ingsai vek nangji pusi phirang kya theng no ke hang pasupon. बिकी पारगाव बिकी पाजाव सो बचाव को लगाम सो एडवर्टाइजमेंट से किपेदा लाना पूरा पैसा वाडा से किन समी बिनी सो अनु तो का चले का अनु केला ग्रे मंगी तो हेला लगा के दुख में बस ना तो फिरंगी ओय पे दिली बिनी गाड़ीताम दुकानजिर सुविधा रोहंपी अलगली कारजों चोरो मुके दोलोना नकन अलगली फैमिली तो का नो बिनी सो पोरो itu malam tuan mana minggu kita kita doje family ada bani minggu kita nakan cuding lo karbiang lo orang hampa masong doan nakan raja song tum sampai nakan tu sampai pet karbiang lo terus council ke jatuh monapor make bramsi itu tu panam ke cine labang so itu ke insang tu labang so atamat kha bangke labang ke tum abang itu le responsible do na tu la so patkan ko nji bangke lapen ni cuding tu pelaman Staff reporter Onward Milik, 365 News, India. Nijang Karbiang Long PWD Kheruni Subdivision ke Parlo, Jengkha Bendong Kamuka Madaka Cheleng PWD atowar pi, Harlong Surarong adolong kedo, Thengpi pen kedo na dolong at Thengpi, Contractor Amina li mate apoka panchot kachimatha jok, Nithom pleng pliaku pen hengnu et. Langdam lo te misena thengpi ki pinang jadim thengpia ki thupen kaselam pona jok hingno lap lapuson sinangman. Laso jok labangso towar arniwang ta suri surya munit penchenglok hemkong long lokachar liu somar school college atum tami school ke dam ke bang ka chehelat akisung lapen arlengke thia tum setami labangso kisung atowar along amat si chehelat nangji. Laso jok KSA jengkha ro amai phu bilton rong hang lapen KSA klembang phuatum kahumri pedopon. Dongkamukam pen Calvin Terang, 365 News, India. Dongkamukam pen Calvin Terang, AB News, Karbiang Long. Itum piniladak jengkha tu dongkamukam akachelat atowar pielong sami itum pini eti dak dilong mate dak chelat dilong tami itum nang humrilo sami dak itum thelong pen isi ningduk pigalam athe ngadak ke minro towar sami nonponta dada kaselam ji aphan ba kachela dabar sai ki misanji phami sarkar me langle nasi ni tum same karbichon som nami si chon ring tum mala pulo je laso to war same e min PWD ro tatwar dakpen same dongka punon hamben punon kachelang atwar asila dak son ke lason thengpi dolong kera kabarak rai apor son ke thelong mage ning duglo nasi
Ilitum da karbichari asong mate KSA pen sami tum konsil sor phane chuning kang tung asatulong tongsikot ame nang oji phala pen nang langji phani chuning lo la pen ke adak homosti MEC same adak hamren homosti MEC emolsing timung ke hai same alangli ame thang homosti long aspan ke chelang le je la pan dilong khai no osomar mi school ke dam ke wang same pan khai no same alangli ke lang don pangkre poke nitum karbichon som ning dunglo la pen ke nitum laso dilong pini nitum lang lo penong si non tong se kodong si ang salam le nang TRJ polong te nitum anse sodak chisong ji la pen ke to warang kha tame rang khang nang ko la pen ke to warang kha pen opine lo order na me tumhan hemang sam nang peng na me tum laso rata joine khai jone pen nitum dunai se me tum dui to me tum che chak lo la pen ke ada same pini pen na ko ori lang polong te tum ano si ke song si nitum chisig lo Ningkan si ke che hem do dundet pen pini ke neta hem che dam vekji pu ki puajok ahem phuatum abang ke rengamat me kai chok si ti hetik an abang me pa seksi ki thitang abang arpum apia po kengri palelu labang solam karjulong ajok patumi ni phaing ko rake thomarni sarupathar youth forum atum che patir pi ponsi por phai phora chitim malom karitang sumila rong hang pia pran ke dam je phuthak ahok akang sai kelong jiaphan sarupathar youth forum mahin pen milur kai ponsi ke ongdung lokachar leo sumar lapen ke theki dinga tumche tongdun si labang so karitang sumila rong hang pia phan akireng amat me kai chok si apran ende da bang phubang phia phan sodak pen kang sai jiaphan prabjin pen karbiang long autonomous council che pehem phu CM MLA EM MP ke theki dinga tum aprang wang pen ahok akang sai pelong nangji pusi pachini pon lapuso na sai ke lang no ke claim phan jongsi lapu lang ding pu bangke nilitum sarupathar youth forum mahin pen chedon dunde pusi pachini pon বৰপথাৰ pen jotno singh b 365 news india কাৰ্বি আংলঙত আছিলে বুলি আমি গম পাইছোঁ দুখীয়া ঘৰৰ ছোৱালী এই প্ৰকাশ বৰঠাকুৰে তেখেতৰ ঘৰতৰ পৰা আনি পেলাই ছোৱালীজনী শিক্ষা দীক্ষাত দি পঢ়ুৱাই ডাঙৰ দীঘল কৰিম বুলি তেওঁলোকে প্ৰতিশ্ৰুতি দি পেলাই আনিছিলে বুলি আমি গম পাইছোঁ কিন্তু উল্টাই প্ৰতিশ্ৰুতিৰ ঠাইত আজি ছোৱালীজনীৰ দুখৰ বিষয় যে ঘৰলৈ মৃত সৰি যাবলগীয়া হৈছে সেইকাৰণে চৰকাৰক পুনৰবাৰ দাবী জনাইছোঁ আকৌ আমি তৎকালীনভাৱে এৰেষ্ট কৰি তথা এৰেষ্ট কৰিছে যদিও পুনৰ তেখেতক আদালত জেলত হাজতত ৰাখি পেলাই পৰৱৰ্তী তেখেতক ফাঁচি দিবৰ বাবে আমি দাবী জনাইছোঁ Lakhain koira phonilip constituency ke parlo borlangso langming terang LP school along ke misen athan bangka viajok chainong aroya son cheplang det jongdam me ke damtang surihini ra kreser kep aningkan penon surihini ra engkoira isi aningkan pleng et anta ke misen athan banglong dun delang lason polote nilitum borlangso arat aw somar na hok detpo la pen pirthe hi khata chini dun de detpo pusi haladak arat atum ningri rinti la sitim karbiang long ke ja tumaphan ke misen athan bang prabjin pen ki pipon thek jiaphan borlang so arat atum pen chuning ripon adun thu kese atumaphan le thotta labang so saya long nang bor ipidun poposi aning chepa thepon rinti Nilipen Mosasteron 365 News India Karlitang surmila ronghang piaphan aplan karmudet abuthak KSA nijang karbila meramai lapen karbi hirjir amai atum sodak men kang sai kilongji aphan ke hang patihurnur ningkan krehini arta osopi karlitang surmila ronghang pi toklanga hin ke charli dun thekji aphan pura roha alongsi api apu atum inut prokas borthakur ahem alongsi ningkan plilok ke bidun tang bonsitami a oso ahem chewang long lepusi birta long dun kopai kilang no ajok jangmi poni phai ingkoi rahini arani ke karlitang surmila ronghang piaphan abang ke rengpen amatsi mekai ponchoklo rangso aputhak patumi kheroni aniwang ahithi KSA karbila met amai aro karbi hirjir amai lapen kheroni arada tum chilangsi karlitang surmila ronghang piaphan aplan armudet abang phu prokas borthakur aphan sodak pen kangsai kilongji aphan armu chejeng ponsi kheroni mirbiri along milor kaipon lapen pu jengkha KSA aru atum pet ahok pet akang sai kilongji aphan Samson Singh ingti mirbiri along milor ke kaipon pedo bangso alam the aputhak ahok pet kang sai kilongji aphan sining long lek ke hang patihur nut an hang ponlo আজি ইয়াত KSA আৰু কাৰ্বি সাহিত্য সভাৰ জৰিয়তে আহ্বান জনোৱা এই কাৰ্যসূচীত অংশ ল'বলৈ আহিছোঁ
আৰু জানিব পৰা মতে ৰহাৰ নিবাসী প্ৰকাশ বৰঠাকুৰৰ ঘৰত বৈঠালাংশৰ এগৰাকী ছোৱালী পঢ়িবলৈ বুলি প্ৰকাশ মহন্তৰ ঘৰত আশ্ৰয় লৈছিলে আজি 4 বছৰ আগতে। আৰু আজি এই 4 বছৰৰ পিছত সেই ছোৱালীজনীক অমানসিকভাৱে তেওঁ অত্যাচাৰ কৰি জীয়াই তেওঁক জ্বলাই পেলালে। গতিকে আমি তাৰ তীব্ৰ প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। আমি CBI ইনকুৱাৰী বিচাৰিছোঁ আৰু দোষী ব্যক্তিসকলক কেপিটেল পানিছমেণ্ট পৰ্যন্ত দিবলৈ আমি দাবী জনাইছোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ জনগণ হিচাপে, কাৰ্বি আংলঙৰ নাগৰিক হিচাপে এইখিনি আমি দাবী জনাইছোঁ। আৰু অসমত বিভিন্ন প্ৰান্তত এনেধৰণৰ নৰহত্যাবিলাক সংঘটিত হৈ আছে, কিন্তু সাম্প্ৰতিক তাত কিছুমান ৰূপ দিবলৈ চেষ্টা চলোৱা হয়। যিটো আছিলে, হত্যাকাণ্ড যিটো আছিলে, তাত দোষীসকলক কৰাটো আমি বিচাৰোঁ। দোষীসকলক কৰায়ত্ব কৰা, দোষীসকলক শাস্তি প্ৰদান কৰা আমি সেইটো বিচাৰোঁ। কিন্তু নিৰপৰাধী জনগণক জধাই মধাই জাতিটো জনগোষ্ঠীটোৰ ওপৰত বদনাম আনাটো আমি বিচৰা নাই। অসমীয়া ল'ৰা হিচাপে তেওঁলোকে যেতিয়া মৃত্যুক আঁকোৱালি লৈছিলে, তেতিয়া গোটেই কাৰ্বি জাতিটোৰ ওপৰত তেওঁলোকে এটা বদনাম আনিবলৈ চেষ্টা কৰিছিলে। পাখণ্ড বোলে কিবা যথেষ্ট ভাল বেয়া গালি, সকলো ধৰণৰ গালি গালাজবিলাক পাৰিছিলে। আমি সেইটো কৰিবলৈ নাযাওঁ। আমি কৈছোঁ দোষীসকলক শাস্তি প্ৰদান কৰিব লাগিব, কঠোৰৰ পৰা কঠোৰতম শাস্তি প্ৰদান কৰিব লাগিব। কিন্তু ইয়াত কোনো সাম্প্ৰদায়িক ৰূপ যাতে দিয়া নহয়, এই কথাটো আমি আহ্বান জনাইছোঁ। আৰু দোষীসকলক বিহিত যিটো শাস্তি উদাহৰণ বিহীন হিচাপে এটা শাস্তি প্ৰদান কৰিবৰ কাৰণে আমি দাবী জনাইছোঁ। Det piarlo corona avur kang dang plup apor ahut avur pen kechepa jokponji aphan pura kaka asong pen than tili pen chepa mepon. Jangmi poni phai ingko ra ke thom anerlo apor dibhu pen manja adak samipi mate 4 miles Assam Rifle aget adung along Karbi Aron Barim Karkli amai thihek pen kaka asong pen patir piponsi arnam chepa mepon. Bangso along sonpli arnam aphan chechak pon. Inglong kiri athan, dibhu athan, dhonsuri athan lapen Longripi avur athat arnam aphan chepa mepon si mesen me etpen arklipon. Patumi labang so asaya long kaka asong amai phu Jona Singh teron kaka asong akong chunbang Dhon Singh teron pensi chepa hempu pon. Kaka asong amai phu Jona Singh teron pen ke than pon ke haku pen ta karbi karbak aso atum ke than tili pen charchung charchak pon si ron mai ta jok pon bomlo. Lason apor COVID-19 mate corona avur pen ke chepa jok ponji aphan si than arnam pen chepa mepon lo. Lapen karbiang bong ajat aron kikroy atum sitami mena aron ateng pen klempon tami. Lapen patumi sita jesemet aron barim atum det lapukali. Karbi ante karbilo. Karbido an aphansi karklipon lo pusi thanpon. Lapen ahawartin sitami charkli repte mesenji puta thanpon. Staff reporter Deboram Kathar, 365 News India. Jangmi poni phai ingkoi ra ke thom arni kang sampor phai trokra achitim apor malom Volongkomaji Samson Singh ingti Amir Biri along Volongkomaji along ke do an social organization atum chingrum si karlitang surmila ronghang pi aphan milur ke kai pedo ponsi kachikimo asai dengpon labangso kachikimo asai along ke do an Volongkom aji along hamphang asong chingrum si karlitang surmila ronghang pi aphan Chikimo ponsi Samson Singh ingti Amir Biri pen Volongkomaji ahithi an milur kaipon lo. Milur kaipon de rapi Volongkomaji along arat atum kaning jeke ke damtang jangmi poni phai ingkoi rahini arani ilitum angjir karlitang surmila ronghang pi artaningkan krehini aphan rohamate Nogong district along cholang rem detsi ari kok checkmen kerosin dung pen mekai chok aputhak ningduk chipirinti lapen kalprit aphan sodak pen ingsai ponsi kok thatami pivek nangji pusi sodak pen ningje pon lapen kengsang ahem Loke Charlie amen pen kachubi dun jongsi dolang pulote prabjin pen amena ahem along kachewan edji aphanta pachini pon এই হত্যাকাণ্ডৰ লগত জড়িত তেওঁলোকক অতি সোনকালে হত্যাকাণ্ডৰ জড়িত লোকসকলক ফাঁচি দিয়ক অতি সোনকালে ন্যায় পাব লাগে আমি ন্যায় বিচাৰিছোঁ আৰু যদি চৰকাৰে একো পদক্ষেপ নলয়
তেতিয়াহ'লে আমি আহি থকা দিনবিলাক Bolongkomaji আৰু Penbelson Terang 365 আমি News আন্দোলন India. কৰি যাম Jangmi poni phai ingkoi ke thom arni lakha krener ke phawar ke hat ahi thi along karbi lo charli asong atum pen patir piponsi arni gangsam por phai trok apor malom pen kali tangsur mila rong hang pi aphat arnam arni ahir jumi ke hang pi mate milur ke kai pi asai dengpon la puson asai lang no ka choklem atum aphan ke kok that sitami pi vek nang ji lapen kali tang sumila rong hang pi aphan ke pathi vek amunit atum aphan ke hem isi atum aphan ta kok that pi et nang popusi hang pon lapen ki thilot ahem atum aphan sitami sarkar pen akhira pivek nangji pusi pherangke atum aphan nang pachini dun lapen high level CBI inquiry sitami pedovek nangji pusi lo charli asong atum sodak pen ke hang pedopon BJP pen ke hang ke tarampon beti bachao beti parhao pu aputhak ke alam chot athe soarlo atum aphan ki karbi anglong asam det kali along kaprek adim sitami lapuson asai klang pikputa ningje thu soarlo atum aphan ki kiraikom avepin osomar punoi sarpi mar punoi phere memesi dopusi violet bepi pen ningje pon lapuson asai ke dokok lake osomar loke charli adim school ka dure thanbang ka dure school ahem desk bench ka ve pen chenglok ason ka chingthora sai ka ve ajoine karbi a osomar atum ke charli amen pen angtan kidam nangkok aputhak sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen adai chi enangji pusi mei phu pen ningje pon hawar ke hat pen Ruby Singh Hansi 365 News India Lakha Phorong Khang constituency Arlo Lin Dok Rong Pi Arong Arat Non Pu Anta Kimesen Atowar ka ve ajok kang lit kang ther pen loksi ke damnang Rongkhang constituency ke palo dongka mukam pen kahelo kilometer ke thomsi dolo bon sitami nonpu anta labangso atowar nang patang pipedet ajok rong arat atum kisung ke chichak nang kilik apolote lam thu lam dok pen vote kerek aphan wangpo kilik judet lote ahar chita theklong le lasi kilik apor ke rabdun ason thotsi nitum arong arat atum aphanta nang rap ason de mesenji pusi hawar arat atum ningje pon adamasar arong aje pen chenglok ke sokiun e anta labangso kang lit kang ther atowar pen loksi kahelat nang mate kachichak nang tidam tang jangmi poni phai isi arani MLA kilik apor vote kerek ahut ke ningje tekang alam ke konat lo lason pulote rong arat atum aphan ki kachong thui chot lo pusi ningje pon lapen bangso atowar jongsi nang patang pipe pulote non ke wang GMAC kilik ahut ke vote nang pipe lapen vote kerek aphan ta wanglong le pusi hawar arat atum ningje pon Dongka Mukam pen Kelvin Terang 365 News India Pinia Berta kalapuan sa kang ton iglo arni kemi kardom